bona abantu ba minto ntararangeria abantu bande bangoli tigante bya abantu ba minto ase chikura chiri na boli last time bakire na biamono mwangete chikura chirocho omuntu otuiberete nere tamanyite ekera tamayite negasie nene mono yarengi lakini tigatona kumusabirana gukureria na mambimbo kiete bona abantu ba minto na intwe unabagusi kaki umwana oito na intwe otebire nkoburi arobo president ntwale ngusabira umwana oito mbona kiregesa kwegenda gusabira abantu babo onye pastor ata isaransire pastor igale ngigocha gosomeke bungo kegoteba iga ekero umuntu ino atenenire kobori omugambi igo mogotenena mwamu support iga abantu ba minto ntegento ndabasabe to support omwana oito Fred Okengo Matiang'i nere na intu tobwate omumura ogotenena alia atenena on behalf y'abaguzi oje bintu mbigotiri mbogocha mate gaiga igo bigotiri mbogesa buli ya Fred Okengo Matiang'i siasa taibo ande ya kabere Matiang'i onde narota mo maete Matiang'i no mwana itokorunga iga nere ngocha barenge nere lakini gante imba kwani mbae pole yae ande mbae nyoli muna were no mwana ino engaki igego ika tigatomosire muntu ngwe iterare igonto go suguma rende abantu bago tanda bagusinto bwati numbers abagusitora abange n'abasani tobwata abange tomosugume abana baito bari bari isiko babasugume abasani baito basugume ndoko gamba igo na into abagusi this time tigatorete engaki geruka ya siasa ntuche totare tosabe kura oyorororo momoroche chetinta itigo kwana itukeririgo ika kiro monto tako banga magai tako bangira ini magai bintu bya yakorire asante sana ngotigande. Aya, nilikuwa nasema watu wa press wanasema hata sisi tuko na ndugu yetu ambao anataka kuwa kiongozi ya nchi hii, na huyo mtoto wetu anaitwa Fred Okengo Matiang'i, na kitu tunaambia wako hapa, tuendelee kuombea kijana yetu mahali yako, Mungu amsaidie na yeye akuwe president ya hii nchi. Kwani sisi tuko namna gani? Sisi tutakuwa hata president. Wakati alikuwa Minister of Education Interior alifanya kazi mzuri sana, na tunaamini mtu yenye atatatua shida ambao tuko nayo katika hii nchi ni Fred Okengo Matiang'i. Tukua na mangana siasa taibo ande ya kabere Matiang'i onde narota mo maete Matiang'i no mwana itokorunga iga nere ngocha barenge nere lakini gante imba kwani mbae pole yae ande mbae nyoli muna were no mwana ino engaki igego ika tigatomosire muntu